Yn eich crochenni, mae dŵr, lliw bwyd a soda pobi. Yn eich potiau, mae 'na rywbeth arbennig o'r enw asid sitrig. Mae'n asid naturiol sydd i'w gael mewn losin, ambell ffrwyth ac mewn bomiau bath! Soda pobi ac asid sitrig. Pan dach chi'n rhoi bom bath yn y bath, mae'n mynd fizz! I ni yn mynd i gymysgu y cyfan gyda'i gilydd. Ydych chi'n barod? Ydyn! Iawn. Gyda'r ffon, dwi eisiau chi gymysgu popeth yn y grochan yn ofalus. Da iawn. Cymysgwch e'n gloi. Da iawn bawb. Woohoo! Rownd a rownd! Iawn, nawr, rhowch eich ffyn lawr ac ni'n mynd i roi acid citrig i gyd mewn i'r grochan. Pawb gyda'i gilydd, barod? 1, 2, 3! Waw! Bath bomb! Bath bomb! O, mae'r swigod yn gorlifo, drychwch! Mae nwy yn cael ei gynhyrchu ac yn dianc ar ffurf swigod. Enw'r nwy yw carbon deuocsid, yr un nwy ag 'yn ni'n anadlu allan. Ah! Mae carbon deuocsid hefyd mewn diodydd pefriog, fizzy. O, dwi eisiau gwneud e eto! Mynydd o swigod anferth! Oedd e i gyd yn mynd i bob man! Pwy sy eisiau gweld yr un peth eto ond yn fwy? Fi! Mwy o swigod a mwy o hwyl. Mae soda pobi mewn dŵr gen i fan hyn. Dwi am gymysgu fe'n dda. Rownd a rownd. Iawn. A nawr dwi am ychwanegu splash mawr o hylif golchi llestri. A gymysgu fe'n dda eto. A nawr dwi am ychwanegu yr acid citrig. Chi'n barod? Ydyn! 1, 2, 3. Mewn â fe. Waw! Mae'n fel volcano. Neu bath bomb sy 'di mynd allan o reolaeth. Mae fe'n tyfu ac yn tyfu. Roedd e fel pêl eira enfawr! Waw!